onde Uno lah menonton iki mochi lang si Tuno. La ilaha illallah Uno diang mangajuang karajuang situ le Uno di koci-koci juang situ tadi Uno. Undi gadang lai. Ike. Uy Uno, mangang stro, koci-koci ang stro. Weh, aku nak doro. Astagfirullahaladzim. Dek, ada mai. Onde ko dek gara-gara si Uno gede acuk koci-koci goma mati lang le Uno lah meninggang no. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia Iya nih tuh asalnya mandian dek keluarga. Dia anggrek itu lu gebrak kok gonjang orang kampung lapet.